My people, una good day, good afternoon, good evening, depends on the time una take dey watch me. Una know say yesterday I bring una update concerning wetin AY talk about Davido wey dey do event for Warri again. E come dey make joke, e come from there make joke wey be say many people look say the joke too dey expensive, say the joke too dey deep. As e dey make that joke, e come talk say e wey be say e na agbalagba, e get big gbola, e never fit impregnate im wife for 13 years. E say, but Davido wey be say get very small gbola, e just dey impregnate women, dey go for many, many places. Ah, many people come look am say this joke too dey sensitive. Why AY go talk this kind word? This one no be joke, this one don dey pass. Be careful. So as he come make that joke finish, when he come see the way media personalities, many blog come dey carry am, dey talk am, people come dey tag Davido, dey say, "Ah, see wetin AY talk about you, come outside, come respond to AY." The thing come dey go viral. He na be a cool person, person wey no want wahala. He come write an apology letter for his social media page give Davido. He come beg Davido say, "Abeg, my brother, make you no vex for that joke wey I make. I no know say the joke go go like that. Make you no vex, abeg, forgive me. Make we still remain brothers the way we be." He come talk say, you know say the entertainment industry dey very tough for them now. Person no dey know when to dey talk some kind word. Your mind go feel say if you talk am, people go laugh. You don't know as people go take perceive the matter. Say na him just take am do, make Davido no take am personal, make he forgive am. Meanwhile, when AY even do that joke, Davido sef no even know anything about am. Na when AY come write apology letter give am, na many people come dey tag am, dey let am know wetin dey play for social media. Na there na Davido, the sweet man, I no dey call am boy again o, na man him be. He come come outside, he come reply am for his social media page, say, "Nothing spoil, baba mi." Oh, aww. Ah, that e touch me, e touch me well well. Because such joke, if many people see that kind thing before, they go just grab the opportunity to see say, make e be say na their reaction, their negative reaction, dem go dey play for social media. But Davido be the sweet man wey him be, man wey no want wahala, man wey dey want say make love live, man wey dey want say make everybody dey equal. He come say, "Nothing spoil, baba mi." Abeg, anywhere wey una dey, una clap for Davido. Who no go like Davido? Who no go like am? So, say, ah, no, no, no. The thing sweet me o. Una go see am say, with that thing wey AY do, so many of his enemies now go don dey happy say, "Eh, I don touch am. Yes, so we don see how we go for catch am." But Davido no want all those kind wahala, he no want negative energy. Ah, ah, the wahala wey we dey face for Nigeria too much to come see say na that kind word come dey bring problem, dey come for social media between them wey be entertainers. You see am na, abeg, this thing wey Davido do so, make many people emulate am. Make dem no come dey use say any small thing person just talk about them, dem go just enter social media, dey do live video, dey call out the person, dey drag, drag, drag. It does not make sense. If you say you want to come drag somebody for social media, spoil the person name or do nonsense, e no go pass 2 days, the thing don die down. But that mark or the reply wey you go give the person go still remain for the person heart. Una see am na, AY realize the mistake, he come apologize. While Davido look the apology of his brother and co-entertainer, he say, "Nothing spoil, baba mi." Abeg, a clapping ovation for Davido. My people, as far I don already give una the update, say see wetin AY talk. As Davido reply so, I say make I come still tell una say Davido sef don accept the apology. So na here I go drop my kaya. If you never subscribe to my channel, make you subscribe. Hit the like button. Abeg, make una let the Ososo ministry dey move forward. Nah, but I no want make e grow to the permanent side. Una continue to support my Facebook page, my YouTube channel. So my people, una dey o. I remain your humble Igbo Naija mama. Bye for now.